Mayu molè, Tad, sahur. Aja, ojo ngiburi. Dhâggi' kol 3.30 molè. Sala la, telepon. Dhâggi' molè kol 3.30. Dâpa' ka roma, langsung ngompa. Kan salpa. Eh, ngocor. Ya, pas tarèma ghulâ-ghulâ. Sahur, mon sahur apa? Saatnya kita selalu bersyukur. Tek lo ya, bâdâ. Takjil. Bâdâ polè. Apa? Positif. Takjil. Teppa'na lapar, ngatèla' kolek. Aghili, jahil. Puasa. Punya masalah, ndak usah putus asa. Oke, lanjut. Berbuka. Berbuat baik, jangan buruk sangka. Oh. Ya, boleh, selanjutnya. Tarawih. Tarawih. Tetap rendah hati, jangan pamrih. Ocol kakè satèya, ocol. Tadarus, Tad. Tadarus. Taat agama, itulah jalan yang lurus. Apa polè? Bâdâ. Ghi' bâdâ, Oh, iyâ, ocol, ayo, ocol. Karè rat malarat lah. Mayu, ocol. Ramadan. Rahmat, maghfirah, dihadiahkan. Iyâ. Lailatul Qadar. Lu ya. Ini lanjut. Iya, sebenarnya. Oke, tanyakin anu. Tanyakin ke Google ya. Gua ta' ollè. Iyâ, sering-sering nyarè rèya, adâ iyâ. Lailatul Qadar. Lautan rahmat 1000 kali lipat diperuntukkan kepada orang-orang yang senantiasa berikhtiar. Nah. Oh ya, sè terakhir. Mon lagi tao Ustaz Ungku, mon ya. Mokel. Apa mokel? Arè usah tanya'aghi ka anu, rè, ka Google. Iyâ, padâ nyarè ka Mbah Google padâ. Sè penting jawab. Mbah Google, mokel. Oh, ya keluar. Mokel rèya man-manyaman noro' abukka, nyatana yang-sèyang ro marè arojhâk pakel. Sadarlah, wahai kaula muda.